Bore da. Mae'n hyfryd i Iesu bod nôl gyda chi wythnos yma ar ôl taith bach lan i'r gogledd wythnos diwetha. Wir yn hyfryd i Iesu bod nôl gyda teulu'r eglwys yn moli ein Duw gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ddarllen bore yma o Efengyl Ioan. A ni'n darllen o'r 12fed bennod, adnodau 12 i 19. So Efengyl Ioan, pennod 12, adnodau 12 hyd at 19. Fydd y geiriau ar y sgrin, ond wrth gwrs, os oes gennych chi Feibl, please trowch ati. Bydd fe'n dda i chi gael y darllenir o'ch blan chi wrth i ni weithio drwyddi. Tranoeth, clywodd y dyrfa fawr a oedd wedi dod i'r ŵyl fod Iesu'n dod i Jerusalem. Cymerasant canghennau o'r palmwydd ac aethant allan i'w gyfarfod gan weiddi, Hosanna! Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd yn Brenin Israel. Cafodd Iesu hyd i asyn ifanc ac eistedd arno, fel y mae'n ysgrifenedig, paid ag ofni ferch Seion. Wele dy Brenin yn dod, yn eistedd ar ebol asen. Ar y cyntaf, ni ddeallodd y disgyblion ystyr y pethau hyn. Ond, wedi Iesu gael ei ogoneddu, cofiasant fod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano, ac iddynt ei gwneud iddo. Roedd y dyrfa a oedd gydag ef pan alwodd Lazarus o'r bedd a'i godi o blith y meirw yn tystiolaethu am hynny. Dyna pam yr aeth tyrfa'r oel i'w gyfarfod, o'r oeddent wedi clywed am yr arwydd yma o'r oedd wedi ei wneud. Gan hynny, dywedodd y Phariseaid wrth ei gilydd, edrychwch, nid ydych yn llwyddo o gwbl, aeth y byd i gyd ar ei ôl ef. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Amen. Wel, wrth dyfu lan, un o'r pethau oedd yn fy nodweddu i fel plentyn oedd bod fi wastad yn darllen. Y gwir yw, o'n i yn nerd bach. O'n i'n darllen trwy'r amser. Yn y car, amser egwyl yn yr ysgol, amser cinio yn yr ysgol, ar y bws, ar y ffordd a'r ffordd nôl o'r ysgol. Yn y gwely, o'n i wrth y modd yn darllen. Un tro, nes i, o rhaid fi gyfaddau, nes i esgus bod fi'n sal mwyn gallu darllen y llyfr diwetha Harry Potter pan ddaeth e mas. Nes i esgus wrth mam bod fi'n sal, bod fi'n gallu aros yn gwely i darllen. Ddim rhywbeth fi'n brwd o, ond tyfydd. Yn anffodus, gyda prysurdeb bywyd heddiw, a prysurdeb bywyd fel oedolyn, mae llai o amser dy fi i ddarllen na beth oedd e. A mae bod yn ymwybodol o hynny yn golygu mi'n treol bod yn fwy effeithlon gyda fy amser darllen i. Mae rhaid i mi asesu i raddau, ydy darllen y llyfr hwn neu'r llall yn mynd i fod werth i ddarllen. Mae'n cyfnod o fywyd lle mae amser yn bryn, ydy darllen y llyfr hwn neu'r llall yn mynd i fod yn fuddsoddiad da o amser. Felly bod rai ohonoch chi yn gallu uniaethu gyda hynny. Nawr wedi dweud hynny, mae yna un llyfr fi wedi darllen bron yn flynyddol ers iddi gael ei gyhoeddi rhyw 4 mlynedd yn ôl. Fi wedi darllen i 3 gwaith a mae'r amser yn dod lan i darllen i eto. Sy'n dweud rhywbeth dwi'n meddwl am y gwerth dwi'n gweld yn y llyfr yma. Ac enw'r llyfr yw Gentle and Lowly gan Dane Ortland. Rwy'n bod rai ohonoch chi'n gyfarwydd ar llyfr. Yn syml iawn, mae'r awdur yn tracio trwy gwahanol agweddau o pwy yw Iesu Grist a'i calon Iesu Grist tuag at ei bobl. Nawr, yn y llyfr, mae Dane Ortland yn ysgrifennu am rhywbeth nath i dad pwyntio mas iddo fe, a rhywbeth gafodd ei bwyntio mas i'w dad gan ysgrifennu Charles Spurgeon, sef hyn. Dim ond unwaith yn yr ysgrythyr, mae Iesu Grist yn dweud wrth i ddisgyblion pwy yw yn ei galon. Dim ond unwaith mae Iesu Grist yn datgelu ar goedd yr hyn sydd yn hollol greiddiol i bwy yw berson yr hyn sydd yn cymell y cyfan mae e'n ei wneud, y rhinweddau yna sydd yn ei ddiffinio fe fel person. Mae Dane Ortland yn gofyn y cwestiwn, be byddwch chi'n disgwyl
Os ydych chi ddim yn gwybod be mae'n dweud, be byddwch chi'n disgwyl i Iesu Grist i ddweud? Urddasol ydwyf, ac ogoneddus o galon efallai. Neu llawen ydwyf, a charedig o galon. Neu cyfiawn ydwyf, a llym o galon. Wel, mae Iesu Grist yn urddasol, yn ogoneddus, yn llawen, yn garedig, yn gyfiawn, ac yn llym gyda'r hunan gyfiawn. Ond nid dyna pwy mae Iesu Grist ei hun yn dweud yw yn ei galon e. Mae Iesu Grist yn dweud yn Efengil Mathew, dewch ata fi, bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon. Ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn am baich i yn ysgafn, medde Iesu Grist. Addfwyn a gostyngedig. Gentle and lowly, neu meek and humble. Dyna'r rhinweddau sydd yn nodweddu pwy yw Iesu Grist. A dyma yw'r rhinweddau sydd yn gyrru y cyfan mae e'n ei wneud. Meddyliwch am beth mae Paul yn dweud am yr arglwydd Iesu wrth yr eglwys yn Philippi. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb â Duw yn beth yw gipio. Ond fe gwakawodd ei hun, gan gymryd ffyrdd ceithwas, a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn, fe darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Am hynny, tra dyrchafodd Duw ef a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu, y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Mae Paul yn dangos yn y darlleniad yna sut mae Iesu Grist mor fawr, so great, ac eto mor ostyngedig, so humble. Mae Paul yn dangos taw Iesu Grist yw'r brenin, yr enw fydd pob glin yn plygu iddo fe. Ond mae'n dangos hefyd pwy sy'n dyrchafu Iesu Grist? Y tad. Be mae Iesu yn neud i'w hun, darostwng ei hun. Y tad sy'n rhoi'r enw uchaf un iddo fe, nid Iesu sy'n dyrchafu ei hun. Ewyllus Iesu Grist yw i blesio ei dad. Ac felly mae Iesu Grist yn cymryd y goron a'r orsedd. A mae ewyllus y tad yw hynny. Mae Iesu Grist yn gwbl heiddiannol o'r goron a'r orsedd. Fe yw arglwyddi. Does yna neb yn dod yn agos ato fe o ran sancteiddrwydd a ffyrdeb. Ond mae'n cymryd y goron hyd yn oed mewn gostyngeidrwydd am taw ewyllus y tad yw dyrchafu e. Mae Iesu Grist sydd yn dduw ac yn frenin tragwyddol yn ostyngedig. Mae'r hanes sydd gyda ni dan sylw heddiw, yr ymdaith fuddugoliaethus, yn dangos fod Iesu yn frenin gostyngedig. Dyna yw'r syniad mawr sydd gyda ni dan sylw heddiw. Mae Iesu yn frenin gostyngedig, humble king. Nawr, mae'r digwyddiad yma yn cael ei gofnodi yn y 4 efengil, yn Mathew, Marc, Luc a Ioan, yr un digwyddiad yn y 4 efengil. Mae'n digwyddiad sydd yn amlwg wedi gwneud argraff ar y disgyblion sydd wedi cofnodi yr hanesion yn yr efengylau. A dwi'n siŵr fedrwch chi ddeall pam. Dyma ddyn, yr Iesu yma, dyma ddyn maen nhw wedi gweld yn tawelu storom, yn iachau'r gwahanglwyf, yn rhoi golwg i'r dall, yn taflu allan cythreiliad, yn troi dŵr yn win,
yn bwyd o'r 5,000, hyd yn oed, fel ni wedi darllen, yn codi'r meirw o'r bedd. A dyma'r dyn yma yn dewis marchogaeth ar gefn asyn. A'r dyrfa yn chwifio'r coed palmwydd yn canu clod iddo fe. Mae'n bwysig bod ni'n cael y gyfres o ddigwyddiadau o gwmpas yr hanes yma yn glir yn ein meddwl ni mwyn deall beth yn union sydd yn digwydd fan hyn. A mae Ioan yn y darlleniad yn helpu ni i wneud hynny. Pam bod y dorf wedi dod? Pam bod y dorf enfawr yma wedi ymgasglu tu allan i Jerusalem i weld Iesu Grist yn dod i mewn? Wel, achos maen nhw wedi clywed be nath Iesu yn codi Lazarus o'r bedd. Mae'r dorf wedi clywed am yr arwyddion gwirthion. Dyn nhw ddim wedi dod achos bod nhw wedi clywed, mae yna ddyn yn marchogaeth ar gefn asyn mewn i'r ddinas. Nid dyna pam maen nhw wedi dod. Maen nhw wedi dod oherwydd bod nhw wedi clywed am y gwirthiau. Mae hynny'n bwysig. Mae'r 4 Efengyl yn cofnodi manylion gwahanol am y digwyddiad yma. Yn Efengyl Mathew, mae'r dyrfa'n cydnabod Iesu fel y proffwyd o Nazareth wrth iddo fe farchogaeth i fewn i Jerusalem. Yn Efengyl Luc, mae'n cael ei gofnodi bod y dorf yn canu bendigedig yw'r deyrnas sydd yn dod. Teyrnas ein tad Dafydd, Hosanna yn y goruchaf. Maen nhw'n cydnabod Iesu fel proffwyd. Maen nhw'n cydnabod Iesu fel Brenin. Ond dyw rhywbeth ddim cweit yn iawn am y ffordd mae'r dyrfa yn gweld Iesu Grist fan hyn. A'r hyn sydd yn cweit yn iawn yw'r disgwyliad sydd gynnyn nhw, yr expectation sydd gynnyn nhw o Iesu Grist. Mae hwnna'n sicr yn wir am y disgyblion a mwy na thebyg yn wir am y dyrfa hefyd. Oedd y disgyblion yn disgwyl adferiad, restoration, i genedl Israel. O'n nhw'n disgwyl y byddai Iesu Grist yn adfer sofraniaeth i Israel fel gwlad annibynnol, fel ei bod nhw'n dod yn wlad eto a ddim bellach dan reolaeth Rhufain. Ni'n gweld y disgwyliad yna yno nhw ar ôl i Iesu farw. Meddyliwch am y sgwrs rhwng y disgyblion a Iesu ar y ffordd i Emmaus. Y disgyblion yn dweud, o'n i'n meddwl taw hwn oedd yn mynd i adfer Israel, ond gath ei groeshoelio. Hyd yn oed ar ôl i Iesu gael ei atgyfodi ac ymddangos i'r disgyblion yn llyfr yr Actau, cyn i'r Ysbryd Glân ddod. Maen nhw'n gofyn, y disgyblion yn gofyn i Iesu Grist, arglwydd, nawr bod ti wedi codi eto, efe dyma'r adeg sy'n mynd i adfer y deyrnas i Israel. Mae'r disgyblion dal yn aros am adferiad i deyrnas Israel. Mae'n awgrym cryf taw dyna beth mae'r dorf neu'r dyrfa yn disgwyl am hefyd ar ddydd yr ymdaith fuddugoliaethus. Bendigedig yw'r deyrnas sy'n dod, teyrnas ein tad Dafydd. Dafydd hynny yw, a ddaeth yn frenin cyn wedyn gwaredu Israel rhag gorthrymder y Philistiaid. Dwi'n meddwl bod y dorf yn disgwyl rhywbeth tebyg drwy Iesu Grist. Dyma frenin sydd yn mynd i gael gwared ar law y Rhufeiniaid arno ni. Dyw ei disgwyliad nhw ddim yn iawn. Nawr, un o fy hoff ffilms i fel plentyn, a na i fod yn onest gyda chi dal, un o fy hoff ffilms i heddiw hyd yn oed yw Shrek. Siwr fod tipyn ohonoch chi wedi gwylio Shrek. Ac yn y ffilm, wrth gwrs, mae Shrek yr anghenfil, yr ogre, yn cael ei ddanfon i achub y dywysoges Fiona. Sa eisiau cymryd y darlun yma'n rhy bell, ond mae Shrek yn mynd gyda asyn hefyd. Dwi'n ddim rili'n berthnasol, ond tybydd. Nawr, mae Fiona yn ei thŵr di bod yn disgwyl math arbennig o achubwr. Mae hi yn disgwyl Prince Charming. Dyna pwy mae hi'n aros am. Mae ganddi ddisgwyliad clir yn ei phen hi o pwy yw'r achubwr sy'n mynd i ddod. Ond mae'r un sydd yn dod go iawn
yn mynd yn erbyn pob disgwyliad sydd gan y dywysoges Fiona. Nid Prince Charming sy'n byw mewn castell, ond anghenfil ogre sy'n byw mewn swamp. Dyna pwy sy'n dod i'w hachub hi. Mae'r dorf yn Jerusalem yn disgwyl math arbennig o achubwr. Achubwr milwrol, sydd wedi eneinio gan Dduw. Maen nhw wedi gweld yr eneiniad yn y gwirthiau mae Iesu Grist wedi ei gyflawni, sydd wedi bod yn adeiladu un ar ben y llall tan yr un mawr, codi Lazarus o'r bedd. Maen nhw wedi clywed am hyn, ac felly maen nhw'n clywed, mae'n dod i Jerusalem nawr, mae'r awr wedi dod. Dyma'r foment, maen nhw'n meddwl. Dyma ni'n mynd, mae'r disgyblion yn meddwl. Chi ddychmygu Simon y Zelot wrth i fodd. Mae Luke yn cofnodi a hwythau'n tybied fod deyrnas Duw i ymddangos ar unwaith. Dyma'r awr, maen nhw'n meddwl. Dyma'r awr i ni'n mynd i daflu iau Israel oddi arna ni. Felly dwi'n siŵr bod pobl ychydig yn ddryslyd pan mae Iesu Grist yn ymddangos ar gefn asyn. Nid ceffyl, dim arfwisg, dim arfau, ond asyn. Fel mae Ioan yn dweud yn y darlleniad, mae'r disgyblion yn dod i ddeall hyn yn hwyrach. Mae nid jyst proffwyd arall oedd Iesu Grist, nid jyst Dafydd arall, nid jyst brenin arall i ddod i cael gwared ar gau rhyw y wlad arall nesaf i'n goresgyn ni. Na, y brenin. Nid jyst brenin arall, ond y brenin. Mae'r disgyblion yn dod i sylweddoli'n hwyrach bod be maen nhw'n gweld yn yr ymdaith fuddugoliaethus yn gyflawniad proffwydoliaeth. Mae Ioan yn ysgrifennu, cafodd Iesu hyd i asyn ifanc ac eistedd arno fel y mae'n ysgrifenedig yn Zechariah 9:9. Paid ag ofni ferch Seion, weled y frenin yn dod yn eistedd ar ebol asen. Mae Ioan yn dweud, ar y cyntaf, ni ddeallodd y disgyblion ystyr y pethau hyn. Ond wedi i Iesu cael ei ogoneddu, cofiasant fod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano. Nath y pethau yma wneud sens iddyn nhw wedyn, wrth edrych nôl. Oherwydd ei disgwyliadau nhw, oherwydd ei expectations nhw, y preconceived ideas na oedd gynnyn nhw, am beth oedd Iesu Grist yn mynd i wneud, fe gollon nhw ar y pryd, fe fethon nhw i weld pwy oedd Iesu Grist mewn gwirionedd a beth oedd e'n gwneud o flaen eu llygad nhw. Oherwydd bod y dorf a'r disgyblion wedi seilio eu disgwyliadau nhw o Iesu Grist ar eu amgylchiadau nhw, ar yr hyn oedd wedi digwydd i Israel bydol, yn hytrach na gosod eu disgwyliadau nhw ar gair Duw, ond nhw ddim wedi gael yn iawn pwy oedd Iesu Grist. Ond nhw ddim wedi gweld am pwy oedd e. Nid gwaredwr milwrol, bydol oedd hwn, ond gwaredwr tragwyddol. Y gwaredwr mawr. Oedd Iesu Grist ar gefn yr asyn, ar y ffordd i achub nhw o fwy na'r rhufeinied, pechod am arwolaeth ei hun. Dyna yw'r achubiaeth mae Iesu Grist yn ei gynnig. A oedd wedi wneud digon clir iddyn nhw. Di gofyn i'r disgyblion, plis ewch a chwiliwch am asyn i fi. Tasen nhw'n meddwl am gair Duw, fwy na'i amgylchiadau nhw, falle sy'n nhw wedi wneud y cysylltiad. Falle bydden nhw wedi sylweddoli, dyma'r un oedd Zechariah'n sôn am. Llawenan fawr ferch Seion, blwyddian uchel ferch Jerusalem, weled y frenin yn dod atat a buddugoliaeth a gwaredigaeth yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol, llwydn asen. O'n nhw'n disgwyl am waredwr milwrol. Ac yn hynny fe gawson nhw ei siomi. A fe fethon nhw mas ar y peth gwell oedd Iesu Grist yn ei wneud. Yr hyn oedd Duw wir yn ei wneud drostyn nhw yn Iesu Grist. Welon nhw ddim o hwnna tan yn hwyrach. Diolch byth bod Iesu Grist yn raslon a bod e wedi datgelu i waithau iddyn nhw yn hwyrach
Ond hyd yn oed pan oedd yr arwyddion yna, pan oedd proffwydoliaeth yn cael ei gyflawni o flaen eu llyged nhw hyd yn oed, ond nhw ddim yn gweld. Oedd eu disgwyliadau bydol nhw wedi ei dallu nhw i weld gwir gwaith Duw dros nhw yn Crist. A nawr, mae yna wers i ni yn hyn. Pan yn ni'n disgwyl i Dduw i wneud rhywbeth penodol, heb wir yn sail i hynny, ond am ein dyheuadau ni, ein ni'n gallu arwain ein hunain i gael yn siomi. A dyn ni'n gallu dallu ein hunain rhag weld y gwaith mae Duw wir yn ei wneud. Eisiau dweud hynna eto. Pan yn ni'n gosod disgwyliadau o Dduw ar sail ein dyheuadau ni, i ni'n gallu dallu ein hunain i weld beth mae Duw wir yn ei wneud. So beth yw'r ateb i hynny? Bod ni'n gosod ein disgwyliadau ni o Dduw ar y gair, ar ei addewidion ar beth mae wedi gweud mae e'n mynd i wneud. Achos fedrwn ni drystio'n rheini 100%. Bydd Duw yn gwireddu ei addewidion yn ôl i amseriau 100%. Ond mae rhaid i ni warchod ein calonau ni rhag fynd tu hwnt i'r addewidion yna. Ni'n trio meddwl am enghraifft ymarferol o hyn. Nath y taro fi yr adeilad yma'n Peniwel nawr. Chwilio am adeilad newydd. Fe allwn ni ymddiried yn llwyr a disgwyl bod Duw yn gweithio'r cyfan lles y rhai sy'n ei gariau. Hynny yw, fe allwn ni ymddiried bod Duw yn mynd i ddarparu yr hyn sydd ei angen arno ni. Ond yr eiliad i ni'n seilio ein disgwyliadau ni o Dduw ar be ni moyn, neu falle ar sail ein preferences daearyddol ni, neu falle ar sail ein cyfleistra ni wedi mynd rhy bell. Mae hwn yn linell mae eisiau ni fod yn ofalus i beidio a'i chroesi. Y llinell rhwng ymddiried yn ddisgwylgar, yn addewidion da Duw, ei fod e'n darparu yr hyn sydd angen arno ni, versus, dwi really eisiau adeilad fel hyn. Neu dwi'n meddwl bod fi angen hyn, ac felly dyna dwi'n mynd i ddisgwyl am. Fel oedd Nigel yn dweud wrth y plant, mae yna wahaniaeth rhwng be ni moyn a be ni angen. Gwersi'r plant, mae'n wersi ni hefyd. Mae yna wahaniaeth rhwng be ni moyn a be ni angen. Yn ôl at Shrek. Oedd Fiona'n meddwl bod hi angen Prince Charming. Prince Charming oedd Fiona moyn, ac felly beth oedd hi ymateb i pan mae Shrek yn tynnu'r helmet i ffwrdd a chi'n gweld y wyneb mawr gwyrdd na? Beth oedd ymateb Fiona? Siom. Chi'n gweld ar ei wyneb i? Siom. Shrek oedd yr achubwr a'r gŵr perffaith iddi. Ond cafodd hi ei siomi mewn gwirionedd gan disgwyliadau hi ei hun. Oedd y disgyblion moyn gwaredwr milwrol. O'n nhw moyn rhywun oedd yn mynd i daflu iau rhifain oddi arnyn nhw. Ac felly, beth yw ymateb y disgyblion pan mae Iesu Grist yn mynd i'r groes dros eu pechod nhw i ennill maddeuant tragwyddol iddyn nhw, yn ennill bywyd iddyn nhw? Beth yw ymateb y disgyblion pan mae Iesu Grist yn cyflawni y weithred mwyaf yn hanes? Siom. Gawson nhw i siomi, achos bod nhw'n disgwyl am un peth. Oedd y disgwyliadau wedi dallu nhw i weld y peth gwell oedd Duw yn ei wneud, ac felly pan mae Duw yn gwneud y peth mwyaf yn hanes y byd, yn cael ei siomi. Ni wedi siarad lot am y dorf a'r disgyblion a'i disgwyliadau nhw. Dwi eisiau ni canolbwyntio nawr ddo. A beth oedd Iesu Grist wir yn ei wneud? Beth oedd e wir yn ei ddangos yn yr ymdaith fuddugoliaethus? Achos fedrwn ni heddiw, fedrwn ni edrych nôl heb y lenses yna o ddisgwyliad oedd gan y disgyblion. Fedrwn ni weld, in hindsight, fedrwn ni weld beth oedd Iesu Grist wir yn ei wneud. Mae'r ymdaith fuddugoliaethus, yn gyflawniad proffwydoliaeth,
ond mae'n un cam arall yn y daith mae Iesu Grist yn ei gymryd o ddarostwng ei hun. Y cam cyntaf, wrth gwrs, yw'r ymgnawdoliad, yr incarnation. Duw yr oesoedd, y brenin mawr ei hun, yn cymryd cnawd, yn cael ei eni, yn dibynnu ar fam a thad bydol, yn tyfu, dysgu, chwarae, gweithio, blino, cael blisters a splinters yn ei ddwylo fe, ymolchi, gorffwys, cysgu, coginio, cerdded o gwmpas, cael blisters ar ei dradau. Duw yr oesoedd yn dod ac yn byw bywyd dydd i ddydd. Mae just dweud hynna. Gallwn ni stopio fyna a rhyfeddu bod Duw wedi gwneud y fath beth. Hyd yn oed yn y pethau dydd i ddydd oedd Iesu yn gwneud. Brenin, yr holl greadigaeth, yn byw bywyd dydd i ddydd yn Israel 2000 o flynyddoedd yn ôl. Dim palas, dim gweision. Mae hwnna'n ryfeddol yn ei hun. Ond mwy na jyst byw bywyd caled yr oes, be nath Iesu Grist yn y bywyd yna, bwyta gyda phechyduriad a chasglwyr trethu. Cyffwrdd rhai oedd yn dioddef y gwahanglwyf. Siarad yn dyner ac yn addfwyn gyda menyw o Samaria oedd yn byw mewn pechod. Maddau godynebwyr. Mae'r ffaith bod e wedi cymryd cnawd yn ryfeddol yn ei hun. Mae'r hyn nath e yn y cnawd yn dod fel gwas i wasanaethu pechyduriad yn rhyfeddol hefyd. A be nath Iesu Grist yn y pen draw wedyn gyda'r bywyd darostyngedig yna, darostwng ei hun fwy fyth i farchogaeth asyn i mewn i Jerusalem, ac wythnos yn ddiweddarach rhoi ei fywydau ar groes. Cael ei chwipio a'i gywilyddio, cael ei hoelio i'r pren. Croes oedd e ddim yn heiddi, ond croes nath e ddewis ei gymryd am ei fod e mor llawn cariad tuag atom ni, tuag at ei bobl e. Am i ni beidio ag ufuddhau i Dduw a dilyn ei gyfraith da fe, nath y brenin ei hun dod i lawr, marw yn ein lle dros ein pechod ni. Does na neb fwy gostyngedig na'r brenin Iesu Grist. A dyma'r Iesu sydd yn eistedd ar yr orsedd nawr. Mae wedi cael ei ogoneddu, ond dyw ei galon e ddim wedi newid. Iesu Grist, yr un ydyw, ddoe, heddiw ac am byth. Dyna yw calon yr un sydd yn eistedd ar orsedd nef nawr. Yr un mor dyner, yr un mor addfwyn, yr un mor ostyngedig. Os ydych chi wedi credu yn Iesu Grist, os ydych chi wedi derbyn ei fyddeiant e, profi ei gariad e a'i fylysrwydd e, dyma yw calon yr un sydd yn frenin arnoch chi nawr. Mae gennych chi frenin addfwyn a gostyngedig. Y cwestiwn cyntaf dwi eisiau gofyn yw, ydych chi yn nabod y brenin yma? Ystyriwch drosych chi fel unigolyn, ydych chi'n nabod y brenin yma? Ydy'r disgrifiad yma dwi wedi rhoi i chi o Iesu Grist, un sydd yn addfwyn ac yn felys ac yn ostyngedig, efe dyna yw'r Duw i chi'n meddwl chi'n nabod? Cos os ydych chi yn nabod Duw llym, falle mae nid Iesu Grist chi'n meddwl chi'n nabod. Ydych chi yn nabod gwaredwr, addfwyn, dyner, ostyngedig? Please ystyriwch hwnna. Os ydych chi'n nabod e, os ydy y Iesu Grist addfwyn dyner melys gostyngedig yma, os ydy e'n arglwydd arnoch chi nawr, mae'n ostyngedig, ond mae gynno fe gorchmynion ar eich cyferchu. Mae gynno fe ewyllus ar eich cyferchu. Ewyllus mae e'n dymuno gweld chi yn cerdded ynddo fe.
O'n i'n siarad gyda Aaron yn ystod yr wythnos, os oedd na unrhyw beth yn taro fe am yr ymdaith fuddugoliaethus. A'r nath ei ddweud, y syniad yna o Iesu fel brenin. Ydyn ni fel Cristnogion a Efengylaidd wir yn deall a difframio hynny'n gywir? Dwi'n meddwl, dyn ni'n gallu bod mor ofalus o siarad am, neu mor scared falle, o siarad am efuddod, achos bod ni'n poeni, mae siarad am efuddod yn mynd i ddadwneud y gras sydd yn dod ato ni yn yr Efengyl. Ac felly, dyn ni ddim yn dysgu sut i siarad am frenhiniaeth Iesu Grist yn gywir. Rhywbeth mae eisiau ni feddwl am. Y drws i'r deyrnas yw'r Efengyl. Nid efuddod yw'r drws i'r deyrnas, yr Efengyl, gwaith Crist drosom ni, ei gyfiawnder, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Dyna yw'r drws i mewn i'r deyrnas. Credu yn y pethau yna sydd yn achub ni. Ffydd yn unig sydd yn ein gwneud ni'n iawn gyda Duw. Ond unwaith i ni yn y deyrnas, mae gan y brenin gorchmynion ar ein cyfer ni. Ni'n cael ein achub o'n pechod ni, ac o'r gosb am ein pechod ni, i fywyd. Ni'n cael ein achub i rhywbeth. I fywyd dan frenhiniaeth, dan arglwyddiaeth Iesu Grist. Mae ganddo fe orchmynion ar ein cyfer ni. Mae Paul yn galw hyn yn ei lythyron ni, cyfraith Crist. Sef yn y bôn, gofynion y deg gorchymyn. Caru Duw a charu cymydog. Ond, dyma'r gwahaniaeth rhwng ein perthynas ni gyda'r gyfraith cyn dod yn Gristnogion ac ar ôl dod yn Gristnogion. O dan frenhiniaeth Iesu Grist, dyn ni ddim dan y gyfraith fel cyfamod. Hynny yw, mae peidio a chadw'r gyfraith nawr fel Cristnogion, dyw hwnna ddim yn ein condemnio ni. Mae'r condemniad wedi delio gyda. Mae'r gyfraith dal yna i ni, ond dyw e ddim yn ein condemnio ni. Mae gan Iesu Grist iau, yoke mae e'n dweud. Ond, beth yw ei iau e? Sut iau yw e? Mae'n iau ysgafn. Mae'n iau sydd yn hawdd i'w dwyn. Achos nawr, fe allwn ni edrych ar gyfraith Duw, y deg orchymyn, ceisio byw ynddyn nhw drwy nerth yr ysbryd, drwy nerth Iesu Grist, gan wybod, os dwi'n syrthio, fydd e'n cynnal fi. A does na ddim condemniad i ni nawr sydd yn Christ. Dyw'r gyfraith ddim wedi mynd yn llwyr, mae'n frenin sydd â gorchmynion. Ond mae'n frenin gostyngedig. Mae'n frenin afwyn, mae'n frenin dyner, sydd yn dod yn darosong ei hun lawr ato ni pan ni yn syrthio ac yn codi ni. Ddim yn condemnio ni, mae'n codi ni. Ac yn rhoi nerth i ni ddyfel barhau. Dyna siwt frenin sydd gyda ni nawr. Mae Iesu Grist, drwy'r bywyd newydd mae'n ei roi i ni drwy'r ysbryd, yn byw yno ni. Mwyn i gyfiawnder Duw gael ei gyflawni yno ni hefyd. Mae Paul yn sôn am hyn i'r Rhufeiniaid. Mae e wedi gorchuddio ni a'i gyfiawnder ac felly i ni'n lan yn llygad Duw. Mae e hefyd yn gweithio yno ni, i'n trawsnewid ni, i achosi ni i gerdded mewn ufudd-dod. Dyma beth mae'n arglwydd Iesu ni fel. I ni'n plygu glin, i'n brenin, i ni'n ufuddhau iddo fe drwy nerth yr ysbryd, ond mae ein frenin hefyd sydd yn plygu ato ni, sydd yn nesau ac yn nerthu ac yn cymell. Neithiwr, o'n i'n sôn lot am ffilms heddi. O'n i'n gwylio Lord of the Rings gyda Elen, neithiwr. Os ydych chi wedi gweld Lord of the Rings, chi'n gwybod falle bod Tolkien oedd yn Gatholig, oedd sawl darlun gwahanol o'r arglwydd Iesu Grist yn y cymeriadau oedd yn sgwennu. Nath y taro fi, ar ôl sgwennu'r bregeth yma, o'n i'n gwylio fe neithiwr, o'n i'n meddwl, mae Aragorn, y brenin, chi'n meddwl faint o weithiau mae'n plygu lawr, yn cymryd glin, mwyn cymryd dwylo person,
a'i codi nhw. Mae'n drawiadol. A mae un cysgod yw o'r brenin go iawn, Iesu Grist. Brenin sydd yn ostyngedig, sydd yn plygu ato ni mwyn ein codi a nerthu ni. Nawr, pwynt ola i ni orffen. Os taw dyna beth mae'n brenin ni fel, os taw dyna beth mae'r brenin fel, be dylai'r deyrnas fod fel? Be dylen ni fel pobl y deyrnas fod fel? Beth ydy ni sydd wedi derbyn calon newydd ac sydd yn cael ein transffurfio dydd ar ôl dydd yn debycach i Iesu Grist? Be dyn ni fod fel? Yr eglwys dylai fod y grŵp o bobl mwyaf gostyngedig yn y byd. Yr eglwys, ni ddylai fod y grŵp o bobl mwyaf gostyngedig yn y byd. Dylen ni gael ei nodweddu gan ostyngeidrwydd. Mwy nag unrhyw rinwedd arall, dwi'n meddwl. Gostyngeidrwydd. Achos dyna yw craidd calon yr un dyn ni'n cael ein trawsffurfio'n debycach iddo fe. Yr un dyn ni'n cael ein cydymffurfio a fe. O, dwi ddim yn mynd i lyfurio'r pwynt yma mwy na dyfynnu geiriau Paul i'r eglwys yn Philippi eto. Ni wedi darllen am gostyngeidrwydd Iesu Grist, be mae'r gair yn dweud wrthyn ni am be nath be ni'n neud gyda hynny, be mae Paul yn dweud. Felly, os oes gennych chi yng Christ unrhyw symboliad, unrhyw apel o digariad, unrhyw gymdeithas drwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhesrwydd a thosturi, cyflawnwch fy llywenydd drwy fod o'r un meddwl, a'r un cariad gennych at eich gilydd yn unfryd ac yn unfan. Peidiwch gwneud dim o gymhellion hunanol nac o ymffrost gwag, ond mewn gostyngeidrwydd. Bydded i bob un ohonoch chi i gyfrif y llall yn deilyngach nag ef ei hun. Ydych chi'n gweld y pobl yn ystafell yma bore yma? Ydych chi'n cyfri pawb arall yn ystafell yma sydd yn Gristion yn deilyngach na chi? Bydded gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich hunan yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chi yng Nghrist Iesu. Pa agwedd meddwl mae Paul wedyn yn mynd i sôn am? Gostyngeidrwydd. Addfwynder a gostyngeidrwydd. Dyna beth mae'n brenin ni fel. Dyna dylen ni eisiau i'n nodweddu ni. Fel unigolion, fel eglwys. Dyna yw'n gweddi dros ni bore yma, bod ni yn tyfu mewn gostyngeidrwydd. Nid ffug gostyngeidrwydd, nid rhyw fath o false humility, gostyngeidrwydd go iawn. Bod ni'n tyfu mewn addfwynder a gostyngeidrwydd wrth i ni ddod i nabod yr arglwydd gostyngedig, y brenin gostyngedig mwy a mwy, pob dydd a chael ein cydymffurfio a'i galon ef. Fi siarad lot am ffilms, fi siarad eitha lot am llyfrau hefyd. Plug bach i chi. Mae hwn yn lyfr wych. Humility yw enw, Aaron yn sgwintio yn y cefn. Humility yw enw hwn gan Thomas Brooks. The least of all the saints yw'r tagline. Os chi eisiau edrych arno fe ar ddiwedd yr oedfa, na gadw yn y ffrynt fyna, swn i'n argymell hwn. Os ydych chi'n sylweddoli, mae hwn yn rhywbeth dwi wedi stryglo gyda, actually. Mae balchder yn rhywbeth sydd yn cymryd gormod o le yn y mywyd i. Mae'r llyfr yma'n ffantastig fel dill i ddiagnos o'r galon. Mae wedi helpu fi, mae wedi herio fi lot fawr. Mae ar le yn y ffrynt os ydych chi eisiau cael look yn y fy wedyn. Yn i weddio.